Seumpama ada kasus di hewan ternaknya seperti pilek, umpama ada lendir ya di hidungnya itu meler-meler, terus dia bersin-bersin, mungkin juga nafsu makannya turun. Biasanya kalau di sapi itu disertai sama bulunya itu agak berdiri ya. Jadi dia nafsu makan turun, ada lendir di hidungnya, lalu bulunya agak berdiri. Itu mungkin terserang pilek ya, flu, pilek, batuk.